kha sajaknai kha yokjaknai koktwma mokolni mukti klaijaknai gasai phaioka haino tibrasa birman manjak obo haino bisiba wngmani yagulo tabuk thongrok klaijak bini sakchaya Bangladesh manjagui tongkha obo haino lukungo ajimung kwrwing tongkha takhuk juitla tei porma obo hai koktwmao saimangkha belbari RD block bai khe khopjak Radha-Krishna Kami Jirainia Khola takhuk juitla tei porma obo haino tabuk thongrok klai tongnani nangkha umor wngkha 60 bochor wngjak tabuk bisibani yagulo tabuk thongrok klaijak bihik mokolni muktui klaiui saka buku kumari tei porma lukurokno khoksa khongni khlaiui jotono kha kuwar khlaiui chuba baikhiba ani sai hamnai ni koksai khwnarwkha abo haino lukurok kha gwnangrok jotono chubanani bagui obo kha lukurokno Moini logini le tamu wngmani bo bemarok abo kisa saikna Ani logini ha kai bemarang mani ko paralysis haingai ustu bungai bo kalasha kai habanya rogo trangi thaka tlang thakono hamri maria toi phaibe gang ta sarang puisa no babangai nogo botai ke bajine kere bunne kere bisi busung lengkha bo tahu hai ko 5 bosor rung tongkha 5 bosor ka 5 bosor bo kalai mani mi tongkha ta kai gnoro habinya bo datlang kamu habanya talang gai rang puisa kere kya mebang paibe kya doktor tom saka doctor sabo ko bayre rogo talang hakai hamnai hinsau kai ang bayre rogo bahai talang sene ba rang kere borok le busrok rang rok rok hangke hamun nisa rang khai borok sawo kabang man nang nai ni sawo kang talang malia borok saka nang asa ke talang malia nai be koroi an basa sala rok koroi ga talang maya nai me ya rang puisa sa ngai kang no phirok ta kya no phirok to boi aino doctor ko simhan kisem bisala shuroi ko tongka hamri malia nga tabuk ma kai ai phirok ing phirok Diti sabo hamya nga angbo nai meya sari meya nga tang mo malia bon kibiang tang malia kalang thang kaino bo kalai thang tam khelen rok chalai tongja jaka tabu kai agi hingkai mangso ব্যবসা phailoi bo khai sai tongmani nga tabu kai kono khai sana ni kare kya rega ro tang malia nga angbo samung tang malia nga hanyo bati ro kisim sabo goi Sakrok, udah terenggai saya tong taiko. Saya to tong maya boleh. Kapan no? mungkin nang tabu Nunggu Malaya bini bagai tujuh Malaya. Rang pusabu kerui shot ngai nai Malaya. Kai tahu tam khanya lokoro ano. Kai saku khaga nangro maya kena. Borok suba baja ano kisah bisa suba khan kai angkono. Doktor talangai naye. Hamri mana ni asa kayu nor kisah no suba baja. Lokoro tapu ko norok dotono anu kimisa khopto khongnoi subaka gang bono doctor ka hamai taisa na phunugoi na nyamsugo omo bo kami klaya bo omo khaira ta kisno ni hindago Radha Krishna ko bolok he polok ka ba ko belbari mungkin ini logini bung ketemu an login bum khai jutila jutila de mana mungkin ini bung ke an bum ka kumari de borma kumari nong ni besar oleh korupsi kan an besa tongo katham tongo beri rong mamang tala besa kerui ajine kerui anyo songbuang khajanyo solima tongo doctor bo besa kosong khakya rang kerui saya nang ya kraya nyo aroni mai rong no sawoi anyo 10-12 din tong phakya ain toi ma phakya nanya kiri thana kiri sab no no la shunya nya sa rang pusa kerui ni sinjago khoksa khongnai tong mane hanyo boi Paran borok kasu kuyu tu bai apa banyo soli phakya hagai hamri mali atai phakya hanya nogo kilai ton phakya rang tong khajin nai nya bla sa rang pusa kari ba nai mali ya kai jeng na situ hnai ta wo tai ang nai si mali hagai mano khibi tang mo mali atai mali ya ka ba hanya aba khanya soli tongo takuk ko ano lokoro nor kisa khagana mai gana ro khose khongnai chuba kha hagai ba ang mano taisa doctor ka hambai na ya na nai Wansuku. nang ke bin tam klai ang ke tabuk parani no tabuk sin parani darak layo
Tabuni dara je bahai ro pung tomani le bisi busur rong kha bahai nukha nang abo lukurong tang kok sanai se ang lukurong no konya musung mani kate bi chori ekdom durbolong tong bong mani balokha no nogo je rang puisa tongman bo khera jumi ro mar kha inke rui hamya ga hada hamno ni onek chesa khakya hamda ba ya kise bano gamono lukurong no kicha sajo nai mani tabo karana dara no bin ba kisisa sajo nai mani ta nini bung ke ang bung khomel te bro kokani ta parani